Kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Hadirin, para pencinta Allah, perindu Rasulullah, gurée-gurée, para ureuëng sekalian, muslimin, muslimat, pendengar dakwah, beu Allah beri syurga. Mari pujoe mireuen ngon syukur keuneuk ucapkan kepada Allah Azza wa Jalla, Sang Pencipta alam semesta, nyang ka neupeulahé Baginda Rasul Mustafa sebagai sang pembawa kabar gembira, nyang ka neucurah neulimpah nikmat iman dan nikmat Islam sebagai lambang taudeb dan tamati bak tareumpok ridha Allah nyang Maha Kuasa, nikmat sehat badan, sehat pikiran, hadir geutanyoe bersama-sama nibak teumpat nyang sangat mulia nyoe. Moga setiap langkah nyang geutanyoe beuet, setiap teuôt nyang geutanyoe grak, Allah beuneucatat keubajikan dan beuneuhapus keuburukan, beujeuet keu amalan dang-dang tawoe bak Allah nyang Maha Kuasa. Amin ya rabbal. Salawat dan salam mari kita ucapkan, kemudian geutanyoe alamatkan kepada pangulée alam, pangulée Adam, pangulée manusia, Muhammad Rasul Mustafa. Rasul sang pembawa rahmat, Rasul sang pemersatu umat, Rasul yang begitu sempurna akan akhlaknya. Perjuangan pengorbanan pula tiada tanding dan tiada taranya, nyang bak malam nyoe ka taperingati hari kelahirannya. Terus tameulakée dan tameugadée bak Allah, beureukat tapeuingat uroe lahé Nabi, esoknya di Yaumil Mahsyar beumendapatkan akan syafaatnya. Amin ya rabbal alamin. Kepada al, sahabat dan kerabat beliau sekalian, takzim, penghormatan dan kemuliaan kepada pimpinan gampông, Teungku Geuchik, Teungku Imum Chik, Teungku Imum Meunasah, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, gurée-gurée geutanyoe nyang meuteuntée bi iéleumé keu geutanyoe dumna, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, abu, abi, abah, walid, abon, hana kureueng rasa hormat, hana lôn sebutkan satu persatunya. Yang mulia dan terhormat kepada panitia penyelenggara dakwah nyang ka neususah payah neupeugét acara indah lagée nyoe rupa, istimewa bagi ureuëng syik ulôn tuan, mi ngon ayah, muslimin muslimat pendengar dakwah, beu Allah beri syurga. Alhamdulillah, dengan kudrah dan iradah Allah bak malam nyoe ulôn tuan mak ka hadir di teungoh-teungoh droeneuh. Menatap penuh dengan kasih sayang, berbicara penuh dengan kelembutan, dalam jiwa penuh dengan keridhaan kepada Allah yang Maha Kuasa. Bak malam nyoe, ulôn tuan merasa senang ati, bahagia badan, senang pikiran. Lôn kalon masyarakat nyoe begitu kompak, walau keadaan ujeuen, tapi tetap semangat. Nyoe luar biasa Teungku Geuchik, dan jareueng tareumpok di gampông-gampông nyang laén, karena biasa ateueh nama ka ujeuen, ka bré laju acara. Tapi bak malam nyoe kompak, ramé, nyoe bit ramé nyoe. Tapi ramé ureueng inong. Ha? Empu janda tu. Ho lakoe neukadum. Aneuk miet pih ramé malam nyoe, aneuk ka that ramé aneuk miet. Nyang hong lôn eu aneuk miet. Payong-payong pih ramé, ya ubit-ubit. Empat ikeue, empat ka éh-éh lam teungku, sang tapeuriksa dalam bajée na. Boh hana troh program KB keunong buah. Maka lôn seunang, pat lôn dakwah ramé aneuk miet, lôn seunang, bahagia terasa. Yang kedua, seunang até, bahagia badan, seunang pikeran. Bak malam nyoe na neupeugét santuni aneuëk yatim lom. Ketika gampông-gampông nyang laén, kegiatan-kegiatan nyang lagée nyoe kadangkala ka mulai terlupakan, tapi bak gampông nyoe mantong geuseumiki. Nyoe seubeunarnya inti tapeugét acara malam nyoe. Mantong tatem pakoe, tatem gaséh keu sidroe aneuëk nyang neugaséh lé Baginda Nabi. Mantong tapakoe dan tasayang keu sidroe aneuëk nyang cukup neusayang lé Baginda Nabi. Rasulullah kon hanya neugaséh ngon neusayang keu aneuëk yatim, troh bak ureuëng sayang keu aneuëk yatim neugaséh lé Nabi. Dumna neugaséh, dumna neusayang. Sampai Rasul mengatakan dalam hadisnya yang mulia, "Ana wa kafilul yatimi fil jannati hakadha," wa asyara bisababati wal wusta wa faraja bainahuma. Lôn singoh ngon ureuëng nyang menyantuni aneuëk yatim lagée nyoe meutuwah. Wa asyara bisababati wal wusta wa faraja bainahuma. Agak neupeureueng bacut dua aneuëk, aneuëk jaroe Nabi. Neupeugah lé Nabi, "Lôn singoh ngon ureuëng nyang sayang keu aneuëk yatim, ngon ureuëng nyang cinta keu aneuëk yatim, ngon ureuëng nyang gaséh keu aneuëk yatim lam syeuruga singoh lagée nyoe toe." Alhamdulillah. Mudah-mudahan mandum masyarakat nyoe, gampông mulia nyoe, nyang ka geubantu aneuëk yatim, nyang ka seunang memberikan harta aneuëk yatim, singoh bersama Baginda Nabi dalam syur. Alhamdulillah. Bak malam nyoe geutanyoe ka tatinggalkan teumpat, tatinggalkan segala aktivitas, hadir bak saboh teumpat nyang hana hijab dari angén malam, angén jipot, ujeuen rhot leupie terasa. Tapi geutanyoe rela, maksud dan tujuan hana laén untuk memperingati Isra Mi'raj. Isra Mi'raj hana meujanjian. Nyang galong konsentrasi nyoe. Operator sound neupeubeuet efek BO. Ci neupeutreun efek BO, neupeutreun gain bacut, peutreun gain bacut. Satu, dua. Satu, dua. Nya karab meuteumé. Efek bacut teuk neupeutreun. Satu, dua. Satu, ka jeuet. Nyang keudua, neubi pinjam keu lôn siat punyueng. Peue nyang lôn peugah neudeungoe, hana treb lôn dakwah malam nyoe. Lôn peuleulah keuadaan. Singoh acara Lhokseumawe teumamue, malam singoh u Tangsi, walau hana treb lôn dong, beuna manfaat. Neudeungoe beugét, meunyoe neujak bak lôn keudeh u dayah, mak, meunyoe lôn peuleumah buku sang na 'oh noe tubai. Mulai daripada Sirah Nabawiyah Muhammad sang proklamator akhlak-akhlak Nabi, perjuangan pengorbanan Nabi, rab abéh lôn baca atra nyan mandum. Atra nyan ka abéh lôn baca. Masalah riwayat Nabi, lahé Nabi, akhlak Nabi, perjuangan Nabi, Nabi di Mekah, Nabi di Madinah, keturunan Nabi, mulai dari masa Nabiullah Adam, abéh lôn baca nyan mandum. Atra ka lheueh lôn baca, malam nyoe lôn neuk peugah, lôn nyang peugah, droeneuh nyang deungoe siap. Ka dua. Nyang keulhèe neubi pinjam keu lôn siat até. Kareuna tutoe tameututoe tadeungoe ngon punyueng hana tatimang ngon até, maka tutoe nyan hana nilai. Maka até neubi pinjam keu lôn siat, eunteuk watèe neuwoe u rumoh neujok lom keu gobnyan. Mi meutuwah ayah nyang berbahagia, malam nyoe tanyoe taperingati Maulid na. Pakon tapeuingat Maulid Nabi? Kareuna rindu keu na, na rindu, na rindu. Pakon rindu? Kareuna cinta. Óh ka cinta, timbul rindu. Pertanyaannya adalah, Teungku, man tapeugét mulod jeuet keu bukti tanyoe cinta keu Nabi? Jeuet. Jeuet keu bukti tanyoe rindu keu Nabi? Jeuet. Tapi han meumada pula bukti cinta keu Nabi ngon rindu keu Nabi ngon peugét mulod saja-saja. Lheueh tapeugét mulod seuleusai cinta, lheueh tapeugét mulod seuleusai rindu. Meunyoe peugét mulod hanya jeuet keu bukti cinta keu Nabi, nyoe hana hikmah peugét mulod. Kon hana yum peugét mulod. Mulod meuyum na nilai, tapi hana meurumpok hikmah tapeugét. Karena hikmah peugét mulod, lheueh peugét mulod beumeutamah cinta keu Nabi. Lheueh peugét mulod beuna peurubahan lam udeb. Nyoe kheueh tujuan ureuëng awai peugét mulod. Soe nyang peurtama peugét mulod? Sultan Salahuddin Al-Ayyubi. Sidroe sultan nyang udeb masa keujayaan di Mesir, nyang dudoe beuliau pulang hijrah keu Suriah. Pakon Sultan Salahuddin Al-Ayyubi geupeugét mulod? Meunoe mak, meunoe teungku. Keutika geukalon lé Sultan Salahuddin Al-Ayyubi tatanan keuhidupan masyarakat ka jiôh ngon keuhidupan Nabi, ka jiôh ngon keuhidupan sahabat Nabi. Peue muphom? Óh geukalon lé Sultan Salahuddin Al-Ayyubi, masjid-masjid ka mulai hana ramé lé ureuëng. Meunasah-meunasah ka mulai kosong. Teumpat-teumpat beuet ka mulai hana lé digalak. Teumpat-teumpat zikir ka mulai seupi. Lam gampông meupaké meucre-bre ngon seusabe syedara. Persatuan dan kesatuan hana lé teujaga. Persatuan dan kesatuan hana lé teubina. Maka bak watée nyan, óh geukalon lé Sultan Salahuddin Al-Ayyubi ka jiôh keuhidupan rakyat geuh ngon keuhidupan Nabi dan generasi sahabat, maka bak watée nyan meugeupeugét teuk mulod. Beudôh Sultan Salahuddin Al-Ayyubi peugét peungumuman. Peungumuman! Singoh tanyoe tapeugét mulod. Nyang na makanan ba makanan, nyang na minuman ba minuman. Singoh mak meutuwah meumeusapat teuk ureuëng mandum. Beudôh Sultan Salahuddin Al-Ayyubi meugeuék di ateueh mimbar. Geusampaikanlah dakwah. Geuriwayat lé Sultan Salahuddin Al-Ayyubi pakriban lahé Nabi, pakriban akhlak-akhlak Nabi, nyak jeuet keu cuntoh akhlak lam udeb tanyoe. Pakriban ibadah Nabi, nyak takmé ibadah taikot lagée ibadah Nabi. Pakriban persatuan dan kesatuan nyang neupeugét lé Nabi, mampu neupeusaboh ureuëng Meukah ngon ureuëng Madinah nyang dilée awai beuseuberangan. Awak Meukah ngon awak Madinah hana meusaboh até awai. Teujadi dua keulompok. Deungon teumpat nyang beugitu jauh, Meukah ngon Madinah meunyoe tajak ngon moto 7 jeuem peurjalanan. Meunyoe lôn boh cuntoh, peureuséh lagée Aceh ngon Medan jiôh. Tapi Rasulullah mampu neupeusaho kaum Muhajirin dan kaum Ansar. Geuriwayat atra nyan mandum lé Sultan Salahuddin Al-Ayyubi. Lheueh geupeugét mulod, lheueh geupeugét dakwah, langsung beurubah keuhidupan masyarakat. Peue muphom? Baroe kon masjid kosong, jinoe ka ramé. Meunasah-meunasah seupi jamaah, lheueh peugét mulod ka meutamah jamaah. Beuet awai hana that digalak lé ureuëng, lheueh peugét mulod ka ramé jamaah beuet. Persatuan dan kesatuan awai meupaké meucre-bre. Malah sigoe peuék geuchik, peuet boh keulompok muncul. Hai peuet boh calon geuchik hana masalah. Nyoe peuet boh keulompok. Keulompok A hana paih ngon keulompok B, keulompok B hana paih ngon keulompok C. Meunan lheueh geupeugét mulod lé Sultan Salahuddin Al-Ayyubi, langsung beurubah keuhidupan masyarakat nyang beugitu kompak. Beurarti na hikmah dari tapeugét, na peurubahan dari tapeugét mulod, hana lé lagée thot. Na peurubahan. Maka tanyoe lam udeb nyoe bék lé lagée-lagée thot. Jangankan kamoe gurée-gurée, peunceuramah-peunceuramah, jié jipeurunoe tanyoe bék lé lagée thot. na neuturi jih, eh? You understand what the meaning jih, eh? Jih, eh, ngon tampo-tampo breuah. Tak payah tapeugah abang ureuëng kota jih, eh, hana geudoe. Bék lé na neutampo-tampo breuah. Na. Oh, neutampo peue peurunoe lé jih, eh? Oh, taboh breuah lam jih, eh? Oh, tahayak peue kheun lé jih, eh? Bék lé lagée thot, bék lé lagée thot. Hai, hai. Tahayak lom, bék lé lagée thot, bék lé lagée thot. Hai, hai. Makin teuga tahayak, makin teuga peurunoe lé jih, eh. Bék lé lagée thot, bék lé lagée thot. Hai, hai. Peue muphom, udeb nyoe bék lé lagée-lagée. Beuna peurubahan lam hu. Akai bék lé akai-akai. Ileumé bék lé ileumé-ileumé. Ibadah bék lé lagée ibadah-ibadah. Lakoe bék lé lakoe-lakoe. Bék na reuncana tuka ka jeuet nyan. Nyan barô na makna maulid. Maka peugét maulid bukti cinta dan rindu keu Nabi, beutôi. Maka mari sejenak mak meutuwah, taulang kisah pakriban sahabat-sahabat Nabi rindu keu Nabi. Dumna rindu, sahabat nyang hana pernah kalon wajah baginda Nabi, nyan geujak meurumpok khadam Nabi. Bahasa tanyoe pembantu. Soe? Anas. Soe? Jabir. Beudôh sahabat jak bak Anas, "Assalamualaikum, Anas." "Alaikumsalam." "Anas, mana mata yang pernah memandang wajah baginda Nabi? Kami ingin mengecup akan matanya." "Jabir, mana tangan yang pernah memegang tangan baginda Nabi? Kami ingin mencium akan tangannya." "Anas, mana badan yang pernah memeluk baginda Nabi? Kami ingin memeluk akan badannya." Pakon sahabat begitu cinta keu Nabi, begitu rindu keu Nabi? Karena Muhammad, Nabi, sidroe manusia nyang agung, sidroe manusia nyang mulia, sidroe manusia nyang spesial Allah peutreun keunoe u donya. Di antara miliaran manusia nyang lahé keunoe u donya, nyang paleng mulia, nyang paleng agung, itulah Nabi Muhammad. Dumna mulia, dumna agung, jangankan badannya, sesuatu yang terlepas dari badannya mantong mulia. Maka geupeugah lam seujarah, air bekas wudhu Nabi, ie bekas wudhu atra bak badan ka terlepas. Air bekas wudhu Nabi tidak pernah tumpah ke bumi. Watée Rasulullah neubeurwudhu, beudôh sahabat, "Ya Rasul, geutheun ie wudhu lam paleuet." Bekas ie wudhu nyang ka na lam paleuet beudôh sahabat usab bak badan leupie teurasa. Air liur baginda Nabi, ie babah, tidak pernah tumpah ke bumi. Watée Rasulullah neumeuludah beudôh sahabat, "Ya Rasul, keunoe neuludah. Ya Rasul, keunoe neutumpah." Kada wajhahu wa jildahu. Ie babah nyang ka lam paleuet beudôh sahabat usab bak wajah. Beudôh sahabat usab bak dhoe. Pakon? Ie babah Nabi jeuet keu ubat. Yeh, uroe jih, lam seujarah, watée hijrah baginda Nabi dari Makkah keu Madinah, piôh lam Guha Sur ngon Abu Bakar, beudôh uleue catok jaroe Abu Bakar, peue atra jeuet keu ubat, ie babah na. Ie babah Nabi jeuet keu ubat, ie babah tanyoe. Na tom watée neuulée geukheun lé lakoe, na keunoe taulée, ya. Karena Nabi makhluk mulia, makhluk agung. Maka apapun yang melekat bak baginda Nabi, mandum mulia. Meuseue neubeudôh Rasulullah neuduek bak teumpat nyan, teumpat nyan mulia. Contoh, pakon mulianya Raudhah. Raudhah mak meutuwah, meunyoe neujak umrah atau neujak haji, troh u Madinah, bék lé na neujak umrah kah? Na neujak umrah kah? Gohlom na galak. Neuseuôt mandum beukompak nyang geuamin lé malaikat na galak. Sagoe nyan na galak neujak umrah. Neupeutroh ya Allah. Watée neujak umrah, troh u Madinah, ban neukalon Masjid Nabawi, bak ujong masjid na kubah ijo. Nyan iyup kubah ijo nyan kubu Nabi. Kubu Nabi lam kama neuh Nabi. I sampéng kubu Nabi Raudhah. Raudhah saboh kubon daripada kubon syeuruga nyang Allah peutreun keunoe u donya, bak teumpat nyan mustajabah doa, hi han sempurna ibadah tapeubuet watée troh u Madinah meunyoe hana tapiôh lam Raudhah. Pakon mulianya Raudhah? Karena Raudhah nyan pernah neutinggai lé Nabi, malah Raudhah itu rumoh baginda Namanya Muhammad. Pakon mulia nama Muhammad? Karena iduek bak Nabi. Dumna mulia nama Muhammad, Nabiullah Adam han neuteurimong doa ngon taubat geuh meunyoe hana geutawasul ngon nan Nabi Muhammad. Ih, seujarah uroe jih. Watée Nabiullah Adam meuseubab pajoh boh khuldi, dudoe geupeutron keunoe u donya. Meumuwot-wot teuh Nabiullah Adam lam donya. Doa geulakée, doa hana geutueng, taubat geumohon, taubat hana geuteurimong. Dudoe Nabiullah Adam meutingat geuteuk. Bah lôn tawasul keudeh doa lôn ngon nan sidroe nabi nyang pernah lôn kalon namanya dalam syeuruga. Rupa jih Nabiullah Adam watée lam syeuruga pernah neukalon nama Nabi Muhammad. Na lôn ceurita ka atra nyan? Na lôn ceurita ka? Hanyoe brôh tajak, pajan taceurita. Kiban seujarah meunoe Teungku. Keutika Allah Subhanahu wa Ta'ala neucipta Nabiullah Adam, lheueh neucipta pat neupeuduek lam syeuruga. Watée Nabiullah Adam neutamong lam syeuruga, neukalon bak pintoe syeuruga meutuléh Muhammad. Beudôh Nabiullah Adam neutamong u dalam. Neukalon bak mahligai syeuruga meutuléh Muhammad, bak tiang-tiang syeuruga meutuléh Muhammad. Sampai Nabiullah Adam peunasaran, neutanyong bak Allah Ta'ala, "Ya Allah, lôn nan Adam, pakon bak pintoe syeuruga meutuléh Muhammad, bak mahligai syeuruga meutuléh Muhammad, malah nama Muhammad Engkau sandingkan dengan nama-Mu, Allah Muhammad. Man huwa? Muhammad nyan soe ilée ya?" Neujaweueb lé Allah Ta'ala, "Adam, laulaka, laulaka ma khalaqtuka." Seandainya kon kareuna Muhammad nyan, hana lôn ciptakan gata. Berarti Muhammad nyan hayeue, ya Allah, hayeue. Muhammad nyan agong, agong. Aina Muhammad? Di mana Muhammad itu? Pat teuma Muhammad nyan jinoe? Sabab watée nyan Nabiullah Adam tok sidroe geuh lam syeuruga, hana ureuëng laén. Neujaweueb lé Allah Ta'ala, "Adam, Muhammad masih dalam berbentuk nur, belum dalam berbentuk jasad." Meunyoe meunan pajan neupeulahé, ya Allah? Adam, Muhammad singoh akan lôn peulahé bak akhé masa. Lheueh lôn ciptakan para nabi dan rasul, wa khataman nabiyyin, Muhammad peunutubnya. Adam, Muhammad singoh akan lôn peulahé bak akhé masa. Lheueh lôn ciptakan para nabi dan rasul, Muhammad nabi terakhirnya, la nabiyya ba'da. Tidak ada nabi lagi setelahnya Muhammad. Neujaweueb lé Nabi Allah Adam, "Ya Allah, mulia that-that lagoe Muhammad nyan. Agong that-that lagoe Muhammad nyan. Meunyoe mungken, neupeulahé lôn beujeuet keu umat Muhammad." Nabi Allah Adam galak neuh beujeuet keu umat Muhammad. Tanyoe uroe nyoe ka jeuet keu umat Muhammad, pakriban bahagia? Ya Allah, meunyoe mungken neupeulahé lôn beujeuet keu umat Muhammad. Tapi han mungken, kareuna lôn manusia peurtama neucipta. Meunyoe meunan, ya Allah, neupeulumah sigoe wajah Muhammad. Lôn neuk kalon, lôn rindu, lôn rindu, lôn rindu. Neujaweueb lé Allah Taala, "Adam, gata taneuk kalon wajah Muhammad?" "Beutôi." "Rindu gata?" "Rindu." "Meunyoe meunan Adam, peukrab dua neuk inong jaroe gata." Beudôh Nabi Allah Adam neupeukrab dua neuk ibu jarinya. Lheueh neupeukrab, Allah mengatakan, "Adam, lihat dan tatap di atas kuku ibu jarimu." Neubeudôh Nabi Allah Adam meuneukalon teuk ateueh gukée jaroe. Ban neukalon, nampaklah wajah baginda Nabi nan indah berseri, bercahaya laksana bulan purnama. Krie neumo Nabi Allah Adam, "Ya Allah, tari that-that lagoe Muhammad nyoe, lagak that-that lagoe Muhammad nyoe, sempurna that-that lagoe Muhammad nyoe. Lôn rindu, lôn rindu, lôn rindu." Karena rindu that Nabi Allah Adam, neukeucuplah ibu jarinya. Óh lheueh neukeucup, kemudian neucok ibu jari blah rot uneuen, neupleue bak mata uneuen, ibu jari blah rot wie, neupleue bak mata wie. Nyoe keuh na syariat teungku meutuwah, mak meutuwah. Watée tanyoe tadeungoe azan, troh bak asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, nyan geuyue peukrab dua neuk inong jaroe. Lheueh peukrab baca. Peue tabaca? "Marhaban bihabibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah." Pruh. Óh lheueh nyan pleue bak mata. Nyang blah rot uneuen pleue bak mata uneuen, nyang blah rot wie pleue bak mata wie. Neupeugah lam saboh riwayat, sampoe tuha mata han kabor-kabor. Na peureulée sampoe tuha mata bék kabor? Na peureulée sampoe tuha mata beutrang sabe? Beugleh sabe mata, na peureulée? Óh neueu lakoe sabe-sabe mudai mata, na peureulée? Jan-jan kon kamoe tuha, mata droeneuh hana paih lé. Nyang ka jeuet watée neudeungoe azan, neupeukrab dua neuk inong jaroe. Baca, "Marhaban bihabibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah," pleue bak mata, ka jeuet neuh. Ka jeuet neuh. Óh lôn tanyong neuseuôt nyan seumangat lôn-lôn. Ka jeuet neuh. Beuna that até goe. Lôn ulang lom. Ulang. Meusiploh goe lôn tem ulang. Peukrab dua neuk inong jaroe. Baca. Baca. "Marhaban bihabibi." Beurayeuk, "Wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah." Cok jaroe pleue bak mata. Bék neukheun lé. Nyan sampoe tuha mata han ka. Tanyoe hantom tapeubuet teungku, sabab hi gura óh tapeubuet. Lôn kalon di Makkah, di Madinah, watée troh bak asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ureuëng deungoe azan, umum jih lagée nyoe ipeugét. Ibaca marhaban bihabibi, jipleue bak mata, maka ureuëng-ureuëng Arab jareueng kabor-kabor mata. Boh ka, sejarah Nabiullah Adam lam donya. Doa galom geuteurimong, taubat hana geutueng. Dudoe meutingat geuteuk. Meunyoe meunan bah lôn meudoa keudeh, lôn tawasul ngon nan sidroe nabi nyang lôn kalon namanya lam syeuruga, namanya Muhammad. Neubeudôh Nabiullah Adam meuneutawasul teuk. Peue neukheun? Allahumma shalli ala Muhammad. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Neujaweueb lé Allah Taala, "Adam, ka lôn teurimong doa gata. Adam, ka lôn teurimong taubat gata." Pakon doa Nabi Adam neuteurimong? Pakon taubat Nabiullah Adam neutueng? Kareuna neutawasul ngon nan sidroe nabi nyang mulia, nabi nyang agong, nyang bak malam nyoe taperingati hari kelahirannya, itulah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mulia Nabi tanyoe, na agong. Maka neupeugah, na peureulée doa tanyoe beumudah neuteurimong lé Allah, óh tameudoa, bék tuwoe menyebutkan nama Nabi. Peue muphom? Neupeugah, óh tameudoa, tanyoe bék tuwoe lhée peukara. Nyak mudah neuteurimong doa. Nyang peurtama, pujoe keu Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Nyang keudua, meuseulaweuet keu Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Nyang keulhée, doa keupada keudua ibu bapa. Allahummaghfirli dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Lheueh neubaca lhée macam nyan, barô neumeudoa peue laén. Peue lôn meudoa, Teungku? Peue nyang peureulée? Peue nyang lôn lakée? Peue nyang hawa? "Ud'uni astajib lakum," neukheun lé Allah, "Tameudoa keu lôn, lôn teurimong doa gata." Manang ureuëng kheun, "Kon han kumeudoa, Teungku hai, sabe-sabe kumeudoa, tapi hana troh-troh lom, sabe-sabe kulakée kaya, lagée-lagée thot ku." Gohlom watée geubi kaya. Sabab lam iéleumé Allah Taala, óh geubi kaya keu geutanyoe meumasalah. Nyoe meuseu malam nyoe droen geubi kaya raya, na dakwah, ék neujak? Han. Hai jak bak dakwah ureuëng kaya, hai geuduek ateueh. Sakét punggong geuh. Gohlom watée geuteurimong. Na ureuëng tanyong, "Teungku, ma watée kumeudoa ngon bahasa peue? Lumpoe bahasa jeuet. Afdal bahasa Arab." "Manjeueng bahasa Arab." "Bahasa Indonesia." "Bahasa Indonesia pih hampah." "Bahasa Aceh." Pulom na doa-doa hana lam bahasa Arab. Adak na payah takarang. Meuseu meunoe tameudoa, meunoe tameudoa. Ya Allah, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana. Neubi padé lôn beugét, yuem beumeuhai. Na lam bahasa Arab, eh? Adak na payah tiyue karang bak gurée. Atau tameudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana, neubi, ya Allah, cara lôn beumudah raseuki cara lôn. Nyak ék ibayeue utang keu lôn, nyang lôn mutang bak gobnyan neubi beutuwoe geuh." Jeuet deungon bahasa Arab. Bahasa Aceh laju meungadu bak Allah. Ha, keu aneuk lagée nyoe, lakée jeuet meudoa keu aneuk. Nabi Ibrahim tiep malam geulakée doa keu aneuk, "Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin." Nyang keujeuet lahé aneuk geuh saleh. Tanyoe tiep malam tadhôt aneuk, nyang keujeuet ho rayeuk ka salah. Meudoa ngon bahasa Aceh. Ya Allah, neubi ya Allah awak nyoe beumeutuwah, beubahgia, beumaklum, beukaya, seulamat iman, asoe syeuruga. Beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk teuleubeh dalam agama, cinta keu Allah, cinta keu Nabi, cinta keu umi, cinta keu syedara. Ya Allah, meunyoe awak nyan hana saleh, óh rayeuk teungoh susah that lôn. Ka sép peususah ku 9 buleuen kukandong, ya Allah, brat that-that leubeh-leubeh bak umu ka 9 buleuen, hana kutuoh jra ku. Han kutuoh meu-éh beu meujan-jan. Watée kuéh teulinteung seusak ku. Kuéh kucrueb jungka aki. Jan-jan teuh kujak meusipai manok han deuh kungieng ka meutheun ngon pruet. Pulom bak kupeulahé awak nyan, ya Allah, brat that-that, ya na cit maté ku. Aneuk gob lahé 2 kilo 7 on, aneuk kèe 4 kilo 8 on. Nyan meunyoe hana saleh awak nyan óh rayeuk, ya Allah, susah ku that-that. Neubi beusaleh aneuk lôn, ya Allah, dan neujaga aneuk lôn, ya Allah, neujaga siat. Neujaga lé droen, ya Allah. Bék aneuëk ku mantong neujaga, lakoe-lakoe ku neujaga siat, bék icok gob. Ék-ék neujaga keu droeneuh. Ha, ék, walaupun neujaga, hai kon droen mantong, ilôn adak mak neumiet ka jaga ku cit. Jaga that ka tari ku bacut ka keuneuk jak, ka mat bak bajée, ka ikheun nyan bék selingkuh-selingkuh. Oh na ék jaga, malam singoh ya dakwah u Tangse, ideh ka 3 malam. Soe teupeue? Teutap meukawen ideh saboh teuk, ka hana teupeue. Ha, ék meusidroe jak jaga, teuga that jaga lakoe watée woe peuriksa HP, eu WA, kalon soe nan. Kadang kon nan jih geuboh, kadang nan jih geuboh nan Kapolres meuseurah. Kapolres, teukeudi troh telepon, neutijik bot. Ring telepon, iteubiet Kapolda. Oh, lakoe, oh, Kapolda telepon. Teuingat gleh peurumoh agak nyan meungon geuchik dan ngon, geujak Kapolda lah pih. Maka neujaga bak Allah Taala, ya Allah, neujaga siat lakoe lôn, bék cok-cok gob, daripada cok gob, göt neucok droen. Ah, bék tuwoe mudok. Yeh, ulang masalah. Ka geuteurimong taubat Nabiullah Adam. Doa ka geutueng. Bah, bak 10 Muharram keujadian. Dudoe ka meurumpok ngon Siti Hawa. Bak Jabal Rahmah meurumpok. Ideh di Arab. Ka keuh. Oh, ka meurumpok ngon Siti Hawa. Berkembanglah aneuk manusia lam donya. Awai tok dua lam donya hana ureuëng laén. Tok ngon Siti Hawa. Oh, ka meurumpok, ka berkembang aneuk manusia. Lahé lah aneuk manusia keudong donya. Oh, lahé aneuk bak Siti Hawa meupasang-pasang. Saboh agam, saboh inong. Lahé Habil berpasang ngon Labuda. Lahé Kabil meupasang ngon Iklima. Lahé, lahé, lahé. Lahé, lahé, lahé. Ka lahé sidroe nabi namanya Sis. Mumang ku hantong kudeungoe Nabi Sis. Hana lagée bak Nabi 25. Beutôi! Nyang 25 jih rasul. Sis, nabi. Man pat beda nabi ngon rasul? Ya beda lah. Meunyoe nabi terima wahyu untuk diri, meunyoe rasul terima wahyu keudroe wajéb sampai keu, jumlah nabi sikati 2 laksa 124 ribée pang ulée manusia. Jumlah rasul 25 droe nama yang sudah ma'ruf. Lam riwayat yang laén leubeh. Tapi 25 nama juga ada disebutkan dalam Al-Qur'an. Sis kon rasul, nabi. Bak Sis nyoe keuh lahé keuturonan-keuturonan nabi keududoe. Ka keuh bak Sis lahé aneuk, lahé, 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 lahé Kinan, lahé Yarid. Bak Yarid ka lahé sidroe nabi, namanya Nabi Idris. Bak Nabi Idris lahé lom aneuk. Lahé, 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 lahé Matisalah, lahé Lamiak. Bak Lamiak ka lahé sidroe nabi, namanya Nuh. Bak Nuh lahé lom aneuk, lahé Ham dan Yafit. Bak Ham lahé lom aneuk, lahé, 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 lahé. Soe lahé? Adar. Soe Adar? Ayah Nabi Ibrahim. Bak Nabi Ibrahim, bak Adar rupa jih kon Ibrahim mantong lahé. Teumasok Haran, kon Harun, Haran. Bak Haran lahé sidroe nabi, namanya Nabi Lut. Bak Nabi Lut hana lé keuturonan nabi-nabi. Bak Nabi Ibrahim lahé dua droe nabi, Ismail dan Ishak. Bak dua boh mak, Siti Hajar dan Siti Sarah. Bak Ishak lah nyang le that lahé nabi-nabi. Soe lahé rot Nabi Ishak? Lahé Nabi Yakub, lahé Nabi Yusuf, lahé Nabi Ayub, lahé Nabi Musa, lahé, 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 troh bak Nabiullah Isa. Bak Nabiullah Ismail, tok sidroe nabi nyang lahé. Nyoe keuh seujarah rot keuturonan Nabiullah Ismail. Lahé, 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 lahé Abdul Manaf, lahé Qusai, lahé Kilab, lahé lah Abdul Mutal. Soe Abdul Muttalib? Nek Nabi. Abdul Muttalib lahé lom aneuk. Dumna le 16 boh. Padum boh aneuk Abdul Muthalib? Hana deungoe lé goe. Padum droe aneuk Abdul Muthalib? 16. Aneuk na dit-dit aneuk uroe awai. 16 aneuk geuh. Bèk awai that, meu'èt lôn mantong ramé. Lôn aneuk keulapan. Na adék lhèe teuk, 11 hai kamoe mandum. Nyan pih jameun ceurita abi ka teulat keu meurumoh tangga, meunyoe roh awai lom, kamoe jadèh 23. Nyang keujeuet idon beuramé-ramé aneuk. Beuramé lagèe nyoe galak. Bèk aneuk ladôm dua boh. Cukup dua saja. Saboh rot lamon, saboh itak geulanteue ka abéh. Abdul Muthalib 16 boh aneuk geuh. 10 agam, nam inong. Toh 10 Abdul Muthalib? Antara laén Al-Muqawwam, Haris, Hamzah, Abu Thalib, Abu Lahab. Abu Lahab laén mak sidroe geuh. Nyang keujeuet meunan that akai, lheueh pat geuteumé ma nyan hom. Aléh bak TikTok. Teumasok Abdullah. Abdullah aneuk agam tulot, aneuk keu-10. Nyang jeuet keu seujarah, bak aneuk agam keu-9. Sigohlom lahé Abdullah. Peue seujarah? Sigohlom lahé Abdullah, malam nyan Abdul Muthalib geumeulumpoe. Peue geumeulumpoe? Seolah-olah lam sulbi Abdul Muthalib iteubiet peuet boh cahaya, berpencar kepada empat penjuru. Saboh cahaya u barat, saboh u timu, saboh u tunong, saboh u baroh. Cahaya yang berpencar kepada empat penjuru berubah menjadi pohon kayu. Bak kayèe yang begitu besar menjulang tinggi ke atas. Cabeueng blah rot barat meupok ngon cabeueng blah rot timu, cabeueng blah rot timu meuceupok cabeueng blah rot baroh, seuhingga geukalon lam lumpoe Abdul Muthalib cabeueng kayèe mandum jipeulindong bumoe. Ubena manusia geukalon bak watèe nyan, ijak meulindong iyup bak kayèe, ijak meureuloe iyup bak kayèe. Ka kheueh beungoh nyan preuek teukeujot Abdul Muthalib. Watèe ka teukeujot meurasa peunasaran ngon lumpoe geuh, "Ya Allah, hantom rasakan lôn lumpoe pakon bak sulbi lôn iteubiet peuet boh cahaya, berpencar kepada empat penjuru jeuet keu bak kayèe. Ureueng mandum yub bak kayèe nyan ijak meupayong, peue lé makna lumpoe lôn?" Hék geupike-pike hana geuteupeue makna. Ka kheueh beungoh nyan, beudôh Abdul Muthalib meugiak seutôt teuk rumoh peutadbir mimpi untuk geuyue boh makna lumpoe. Ka kheueh beungoh nyan, beudôh Abdul Muthalib teubiet u luwa rumoh, beurangkatlah jak seutôt rumoh peutadbir mimpi, beudôh Abdul Muthalib geubeurangkat geujak. Geujak, geujak, geujak. Geujak, geujak, geujak. Geujak, geujak, geujak. Hah? Trép that troh. Hai jiôh bak geujak. Keudè bungkah tajak pane troh laju. Ilôn nyang meuteumé piôh hék siat. Idron kacang neuteumé pajoh, jagong neuteumé ap. Idron kuieh hana kuteumé jieb. Ho geujak Abdul Muthalib. Ho geujak. Peue geujak seutôt lumpoe. Geujak seutôt rumoh peutadbir mim untuk geuyue boh makna lum. Geujak peue nyang geujak bak rumoh peutadbir lumpoe phon ka troh, beudôh Abdul Muthalib geupeutô bak pintoe rumoh, geuthok-thok pintoe. "Assalamualaikum." Hana ureueng jaweueb saleuem di dalam. Geuthok-thok kali keudua. "Assalamualaikum." Nyan hana ureueng jaweueb saleuem. Beudôh Abdul Muthalib meugeujingeuk teuk u dalam. Sabab rumoh awai gohlom na boton-boton lagèe nyoe, mantong dari peuleupeuh-peuleupeuh kuruma. Geubeudôh meugeujingeuk teuk u dalam. Na neutukon pakon geujingeuk u dalam. Neuseuôt bèk tinggi-tinggi lôn. Lagèe sidroe kupeugah haba malam nyoe, hana sayang neuh keu lôn nyoe. Oh, Nyan sayang watée lôn tanyong neuseuôt. Na neutukon pakon geujingok u dalam? Hana, sabab gobnyan i luwa. Meunyoe gobnyan i dalam, ho geujingok? Ka muphom. Ban geujingok u dalam ka teuduek sidroe ureuëng tuha. Oh na goe pat, geutôk kalieng keu lhée agak teuga tangen teuk. "Assalamualaikum." Jaweueb idéh dalam. "Waalaikumsalam." "Soe luwa?" "Lôn." "Soe lôn?" "Abdul Muthalib." Beudôh po rumoh geubuka pintoe. "Oh, Abdul Muthalib lagoe?" "Nyo." "Neutamong u dalam." "Göt." "Neuduek." Geuduek. Neujieb ie lé dua neuk. Meugeujép teu ie ka geujép ie. Ka lheueh geujép ie, ie kuah keunoe. Umat lagak that bangku nyoe lagoe. Lagée bangku wali nanggroe keudeh. Ubena kok pidato gohlom na lagée nyoe lagak. Cit tok malam nyoe. Mangat duek, man pakon hana neuduek abi keu halong duek, hai teuhati lôn, meunyoe duek hawa that mak, hawa that duek. Lam acara malam nyoe acara, teungoh acara, malam teungoh acara, maka cukup hawa that duek. Halong teumé éh, lôn woe u dayah, sibok ngon jamé, sibok ngon aneuk miet. Meusaat nyoe teulat mak meutuwah lheueh mugreb meuteumé teungeut siat lam moto. Keujeuet teukeujeuet muka-muka hana kuteumé rhah, manoe-manoe han meuteumé. Mandum hana kumanoe dumnoe tadi kumanoe kiban. Man pakon hana neuduek abi kan han lôn duek hai teuhati lôn. Pakon hana mangat até lôn neukalon nyoe pak gurée lôn geuduek iyup, ayah lôn geuduek iyup, aduen lôn geuduek iyup, mak lôn iyup, a lôn iyup, adoe lôn iyup. Kubeudôh lôn kuak ék keunoe wateuh kuak duek, hai teuhati kusantang lagée hana adab sagai keuh. Meunyoe meunan ka keuh bah kubeudôh keudeh lom. Iban tapeugah ka naseb. Ateueh bangku nyoe geulantoe taduek tapuwoe keudeh jeuet. Wah hanjeuet matragoe. Oh panitia dak jeuet keu neubeuet ukeue beucuteuk bangku nyoe jeuet lôn bantu beuet siat. Inoe mantong neupeuduek. Kadang teuk roh taduek sigoe teuk bék jiôh that padub han deuh geu lôn. Boh kai lé ôn ha ka ceurita nyoe hana meuholi. Ôn ha ka. Inoe beucuteuk ukeue. Nyan, ka jeuet, ka beureh teuntang nyan. Ya. Ôn ha ka ceurita. Iya ka lheueh geujép, ka lheueh. Geutanyong lé peutadbir lumpoe. Peue na hajat Abdul Muthalib? Meunoe Abu. Pakriban? Beuklam ilôn keu meulumpoe. Peue lumpoe? Hai lam sulubi lôn iteubiet boh cahya, berpencar keu peuet peunjuru bumoe, meurubah jeuet keu bak kayée, mandum ureuëng jak meupayong yôh bak kayée nyan. Peue treuk lé makna lumpoe lôn? Geujaweueb lé peutadbir mimpi, "Abdul Muthalib, seunang até bahagia gata. Beutateupeue lé gata beuh, akan lahé dari keuturonan gata sidroe peumimpin alam, peumimpin Adam, peumimpin manusia. Di mana singoh bak saboh masa ubena manusia akan berpayung di bawah sunnahnya, akan berpayung di bawah syafaatnya. Hai Abdul Muthalib, pemimpin alam, pemimpin Adam, pemimpin manusia akan lahé dari keturunan gata." Ban geudeungoe nyan lé Abdul Muthalib, meuteuduek geuteuk ka geuduek lom. Meugeupike teuk, geutumpang ulée geupike. Geupike lé Abdul Muthalib. Nyoe peugah akan lahé dari keuturonan lôn sidroe peumimpin alam, peumimpin manusia. Nyoe aneuëk agam kukana 9 boh. Pat teuma lahé peumimpin dari 9 boh nyan? Meunurot kukalon-kalon, sang hana nyang ék jeuet keu pimpin, ulôn ilahap, peue treuk tayue pimpin. Jangankan taneuk boh keu geuchik, Abu Lahab keu duson hana pat pakék. Pangenduek rui babah. Peugöt paké, peugöt karu, peugöt dawa, nyang keu nyan buet keu geuh nyan. Dudoe geupike teuk sang hana bak sikureueng boh nyan lahé keuturonan lôn peumimpin. Dudoe meuteuingat geuh teuk, meunyoe meunan, bah kumeukaôi keudeh. Soe tuoh lahé saboh teuk aneuëk lôn agam. Meugeumeukaôi teuk, "Ya Allah, meunyoe lahé saboh teuk aneuëk lôn agam, lôn keureubeuen satu di antara 10." Ka kheueh dudoe ka lahé agam Abdullah. Walau dudoe hana jadeh keureubeuen aneuëk Abdul Muthalib, geugantoe ngon 100 boh unta. Ka kheueh Abdullah ka lahé, Abdullah ka rayeuk, neupeukawen lah deungon Aminah. Pernikahan ka teujadi, Abdullah ka neuwoe, Aminah ka hamil. Bulan pertama, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, geunap pada 9 bulannya. Paih bak 12 Rabiul Awal, uroe Senin, thon gajah, bak beungoh nyan lahé lah Baginda Rasul Mustafa. Óh lahé Baginda Nabi, han saban ngon lahé aneuëk biasa, pakon? Lahé Nabi dalam keuadaan meugom. Peue muphom? Lagée ureuëng sujut, dhoe keudeh bak aleue, teuôt lagée ureuëng sujut, aki lagée ureuëng sujut, tapi paleuet Baginda Nabi nyang meubeda ngon ureuëng sujut. Pakon? Paleuet ureuëng sujut lagée nyoe keudeh bak aleue, adapun paleuet Baginda Nabi lagée nyoe meuleueng u ateueh. Ban 12 lagée nyoe meuleueng u ateueh, lagée ureuëng meudoá. Peue rahasia? Lhée rahasia. Peurtama, pakon paleuet Nabi meuleueng u ateueh? Karena doá-doá Allah teurimong dari langét. Kon makna Allah di langét, tapi Allah bersifat dengan maha tinggi. Óh muphom tinggi, yeh keudeh u langét. Maka adab meudoá, paleuet leueng u langét. Nyoe lagée nyoe paleuet tameudoá. Na ladôm teungku meutuwah. Beuglah paleuet lagée nyoe, na ngon ladôm geumeudoá hana glah paleuet geumeunoe ateueh pha geupeuduek. Na kalon bak ureuëng Samadiyah meunoe geuleuek. Nyoe meunyoe lagée nyoe cara meudoá, nyoe doá pasrah. Geulantoe geukheun, "Ya Allah, neuteurimong pih jeuet, hana neuteurimong hana peue-peue." Nyang penting kèe Samadiyah malam nyoe bu saboh piréng ka bèrèh. Amin lé geukheun amin ka teungot geuh. Nyoe lagée nyoe beuglah meudoá. Nyang keudua, pakon paleuet Nabi meuleueng u langét? Karena wahyu treun di, nyang keulhèe, pakon doá Nabi, jaroe Nabi meuleueng u langét? Karena rahmat treun di langét. Beureukat doá Nabi, rahmat Allah peutreun. Óh neupeutreun rahmat lé Nabi, lé Allah, nanggroe-nanggroe Taif subur, nanggroe-nanggroe Makkah subur, nanggroe-nanggroe Madinah subur, rahmat Allah plè troh keunoe bak geutanyoe, troh keunoe u Aceh. Dumna rahmat ka tadapati beureukat lahé Nabi. Nyoe keuh jeuet lôn peugah teungku meutuwah. Nyoe nyang tanyoe miliki nyoe mandum atra Nabi. Kon atra droe teuh. Na tanoh meusigupang nan droe teuh, nyan atra na. Nyang keubiet buet teungku meutuwah payah tuléh nan Nabi Muhammad, payah tuléh bak surat tanoh. Meunyoe hana lahé Nabi, hana tamiliki harta, soe nyang beukuasa bak watée nyan, nyan keuh nyan nyang cok harta mandum. Maka nyoe atra Nabi, aneuëk nyang tanyoe miliki nyoe, uroe nyoe mak, nyoe soe po atra na? Atra Nabi. Nyang hana lahé Nabi hana teumé miliki leubeh-leubeh inong. Masa jahiliyah meunan lahé poh udeb-udeb, dianggap pembawa malapetaka. Atra Nabi. Nyoe lakoe soe po atra na? Meunyoe hana lahé Nabi, ék neumiliki lakoe saboh-saboh soe po? Aneh. Masa jahiliyah uroe jih ka ma ureuëng agam, toh ureuëng inong peureulée. Peureulée uroe nyoe, nyoe peureulée cok nyoe, singoh jih cok jih, udeb lagée masa, lagée lam rimba Tuhan. Hana tamiliki saboh sapo lakoe, meunan cit droeneuh ureuëng inong nyoe atra na. Na ureuëng inong atra rhot langét nyoe. Nyang keujeuet kan beda-beda hi nyoe. Sabab atra rhot langét ladôm na ngon rhot punggong ilée ka raya kieng. Nang ladôm rhot meusampéng, ka pijuet hai keu pudeng-pudeng han teumbon. Atra na, harta seupo milék na, maka óh neulakée lé Nabi pulang bacut harta. Jok! Nyoe lagée nyoe khanduri mulod. Ka lheueh khanduri mulod? Ka pajan? Meunoe na khanduri? Manoe gampông peue manoe potong? Gampông. Meuladôm geujak keudè manok mirah geujak mita. Nyan manok mirah meunyo hana paih neupeulaku, payah lagée takab mangat takab seulok swallow. Na ureuëng tanyong lom meunoe, Teungku, óh lahé Nabi putra na geukheun? Hana geukheun sapeue pih. Mana galong deungoe óh lahé Nabi geuhôi, "Ummati, ummati, ummati." Na lôn seutôt-seutôt gurée meutuwah hana lôn teumé lom óh lahé Nabi geuhôi ummati. Man putra jih geukheun hana sapeue. Maka óh lahé Nabi hana soe teupeue. Soe nyang teupeue? Awak Majusi. Pakon jiteupeue? Siribée thon ka jiteumah apui lé Majusi. Bak beungoh nyan angén hana teuka, ujeuen hana tiba, apui siribée thon ka jiteumah ngon tiba-tiba padam. Barô jipike lé awak Majusi, nyoe ka lahé nabi terakhir, tanda-tanda yang telah dia baca dalam sejarah. Tapi hai tupat bak lahé. Soe nyang teupeue lahé Nabi? Peundeta Nasrani. Pakon jiteupeue? Bak beungoh nyan patong nyang teungoh jiseumbah ngon tiba-tiba anco geurubong pampom. Bak beungoh lahé Nabi, bah kalon lé peundeta Nasrani bak kayée nyang ka maté ngon tiba-tiba ka udeb keumbali. Bak kurma nyang hana lé boh ngon tiba-tiba ka jimuboh le lagée na. Ié mon nyang dit ngon tiba-tiba ka peunoh mon. Malah ié mon Zam-Zam geukalon lé Abdul Muthalib tumpah ruah sampoe keuluar. Barô jipike lé peundeta Nasrani, nyoe kheueh nyang kamoe baca lam kitab Injil, salah saboh tanda lahé nabi terakhir, patong-patong anco, bak kayée nyang ka maté udeb keumbali, dan tanda-tanda nyang laén. Tapi hai tupat lahé. Sabab lahé Nabi hana neumoe, jangankan ureuëng jiôh, teutangga hana jiteupeue lahé Nabi. Ka lagée lahé geutanyoe, meunan lahé jiklik beukah langét. Ingat. Keuchik-keuchik jaga geuh. Poh 2 malam, owa, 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 breuek teukeujot keuchik. Geucukéh peurumoh geuh ka lahé lom. Ka meutamah kaka saboh teuk ka lahé bak duson Tunong. Poh 2 malam. Poh 4 ka lahé lé lom bak duson barô. Owa! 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 Pakon óh lahé aneuëk geutanyoe iklik nan tukon? Hana. Neupeugah lé Nabi icupet pusat lé Iblih. Lam riwayat nyang laén, kon icupet pusat, ipéh dada. Nan Iblih Ummu Sibyan. Maka óh lahé aneuëk tanyoe jipéh dada lé Iblih. Geurubong, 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 geurubong jipéh. Maka aneuëk geutanyoe jiklik, wah, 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 wah. Nyak jiôh dari godaan Iblih, óh lahé aneuëk miet geuyue azan. Na azan-azan daerah nyoe. Óh lahé aneuëk miet na azan. Azan. Mantong azan Nabi, meurangkat soe jeuet. Hana syarat. Hana jak payah seutôt Teungku Imum. Bah geuteurat Teungku Imum malam siat hék that meunoe uroe. Mantong cit azan lakoe. Atau surah aneuëk dara, linto barô. Nyang keujeuet lôn peugah mak, droeneuh neuteurimong calon linto, sikureueng-kureueng beujeuet jiazan. Nyan sikureueng-kureueng. Maka óh iwoe, óh ijak bak rumoh droeneuh neutanyong sikrek, jeuet keu azan. Bak keuh pabéh bukée mantong keunong rumoh kée. Azan tang kumah. Meunan cit gata nyang dara-dara. Ho ka nyang dara? Pak aneuëk dara ka? Nyoe pipu dara mandum di mata ku. Nyoe beureukat mulod Nabi droe-droe hi dara malam nyoe. Gata nyang dara-dara tanyong bak WA saboh, bak jalan linto, WA ju saboh, "Bang, bisa azan tidak?" Man Teungku watée azan na payah pakai irama, hana geuyue. Hana geuyue pakai irama, lagée na ju azan. Seudih-seudihan ju inan. Azan ju irama biasa, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah," brop, rhot ie mata. Lam até, "Ya Allah, ka lahé, ya Allah, aneuëk lôn, darah daging lôn. Nyoe kheueh ureuëng nyang sambong seujarah keuhidupan lôn, ya Allah. Nyoe ureuëng nyang mita raseuki keu lôn watée lôn teungoh ka tuha. Nyoe kheueh ureuëng nyang meudoá keu lôn teungoh watée lôn han mampu lé lôn meudoá, aneuëk lôn ka lahé, ya Allah," brop, rhot ie mata. Maka hana payah pakai-pakai azan irama, dah hana payah meusu raya-raya. Nyoe bèk teuk droeneuh Teungku, meuseujid hantom geuyue azan, meulasah hantom geujok mien. Ingat lagée peue, hanyoe bah kutéh bak aneuëk ku sigoe. Meugeutran teuk su bak punyueng. Ladôm cupék punyueng-punyueng lom nyagai teubiet su meugeutaka teuk. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ban geubleue ka seungab meuneumit. Hana lé ka maté. Ah, maka óh lahé geuyue azan blah punyueng uneun, ikamah blah punyueng rot. Baca inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Pruh bak ubon-ubon. Mak meutuwah ayah yang berbahagia. Nabi ka lahé. Soe peususu Nabi? Suwaibah Aslami. Soe lom peususu?